nje ngegama elihle lenkosi enguYesu. Amen. Haleluya. Kuluvuyo okokubana siphindeni kwakhona sizophumula kuYesu wethu. You know, singayithatha for granted loo nto, kodwa into enkulu into okubana sigqibe i-6 days sibuye sohlangana ngosuku lwesixhenxe kule ndawo ezo uThixo wasimemayo. Kwaye you know kangendlela uThixo agudi ngayo, ugudi ngohlobo lokubana not thina akukho umuntu esikhe savala kwimbi ngayo from isabatha until today. Ibonisa ukulunga kaThixo lo. Ibonisa ukulunga kaThixo. There's only one family ecaba inesihlobo esiswelekileyo. I think ifamily kumasalaza uthuke sekusithiwa i-relative yabo ikwamkela umphanga wayo phakathi evekini. But that tells into yobana uThixo is good. Is good kumalungu ebandla. Is guiding and is providing inkuselo yakhe. Zinintsi izinto ezenzekileyo during this week ezimbi. Zinintsi kakhulu, kodwa uThixo remained faithful to us. Amen. Akho nto senze ngayo, asithathanga zinto zitheni phi. Kodwa bethunana, I want to encourage amakhaya that masisoloko sithandaze emakhayeni. Masingakhe silinge as families singathandazi. Le nto yokuthandaza kwamakhaya, singathandazeli ikhaya elo lodwa, ikhaya lakwamhlaba, and remember other families enkonzweni as well xa sithandaza. uThixo yazi ukhe asisindise just because sithandazele kolondanyana. Sizibone si-safe kanti ukhona enye family that has prayed for us. In fact, someone is praying for you. Someone is praying for you. When you think you are alone and your heart is broken, yeah. But remember, ukhona umuntu othandazayo for wena. Ukhona umuntu othandazayo for wena. Siyacela ke into yokubana masingaxhomekeki kwabo bantu, nathi sinoxanduva lokuthandazela abanye abantu. Siyabona? Le veki ke ibeyiveki emnandi kuthi ibiyiveki ebesijongene nemicimbi yazamakhaya. Siqalile ke ukusuka kwayo virtually. Hope asibanga na chance ke yokucomenta ngoba bezixhonywa ezilantika, but bezithe share ezinye bezixhonywa na ku Facebook if I'm correct. I hope chaba on Facebook group and in Facebook live. But Facebook molweni apho bantu baka Facebook. uThixo ubasebenzisile abantwana bakhe. Sithetha sishukuxa umcimbi wezamakhaya. Umcimbi wezamakhaya ke umcimbi very serious. In that uThixo yedwa owenza. uThixo owenza into yoba sibe namakhaya. Andiyazi, you know, inyoka iphuma kumama wayo, iphuma ibheke ngapha, ayazi no brother wayo, ayazi nantoni, inkili gone. And ngexesha lokumka kwayo ishiya unina esifa, ne? Some of them, ne? Because ezinye zithi xa zizalwa zigqobhoze apha esiskini sikamama wazo xa ziphuma. Sibona mase not ezilele yamaqanda. Different types of yoga. Yeah, but it's different. But can you see that as izilwanyana, they don't have the same privilege that we have. Ukhule unabazali. Ukhule ube ngumntwana ukhathalelwe ngabazali. Yabona, ufunde izinto kwi-home setup. Yabona, ufunde ukuhamba, ufunde ukuthetha, ufunde yonke lento nathi pha endlini sinodala
ufunda uhamba ngoku ufunda le but ku-home setup usekhaya siyabona nathi ke asivelanga sawa bangaka izolo besingangodala nathi sikhuliswa sikhathalele singakwazi ukwenza nto thina kodwa kukho abantu esiluxanduva kubo phaya emakhayeni so today here we are sithi singabazali nathi ngoku sinabantwana iBhayibhile lithi umfazi oshiya unina noyise anamathele kulobhuti nobhuti njalo anamathele kwenziwe ikhaya. But I've always said into yamakhaya does not exclude nabani na. Wonke umuntu lapha ngoku uphuma ekhayeni. Be it when you are wachata okanye awuchatanga, it doesn't matter, but you are from a family. In fact, abanye bethu apha bahlala bodwa, and I want to tell you that is a home. Indawo ohlala kuyo, it's a home. Abanye apha kuthi baze single parents, bakanabantwana, uyahlala nomntana wakhe, funeka alungise yena, alungise umntana kubhekwe esikolweni. We encourage those people to be a praying family. Nayo ibe ifamily eyaziyo into ba yifamily, and the church needs to take care of that family as it takes care of imhlaba family. Yabona? Kangaba bade bakhalaza abantu abasingle bathi hey ingaka sihoywanga thina enkonzini lo mcimbi family life ingathi asikhathalelwanga thina ingaka sihoywanga ingathi asinazo izidingo kanti nathi we are families. So siyambulela uThixo nangezo families ezokumila njalo. Some of them single parents, i-families zethu ke zahlukene bethunana, zahlukene azifani. Kuthiwa amakhaya awafani kakade kodwa afana ngentambo ya abiyiwe nje. Amakhaya wethu awasobe afana. Ndilimela kwincwadi yeBhayibhile ke ngokuhlwa nje, incwadi kaMalaki. Ndifunda isahluko sesine, ndijonge la mqolo wokugqibela. Umqolo wesithandathu ufundeka ngolu hlobo kule yesiXhosa iBhayibhile. Ingekafiki imini enkulu eyoyikekayo kaYehova. Okay. Wobuyisela inhliziyo zoyise kubantwana neenhliziyo zabantwana koyise, hleze ndize ndilichithe ilizwe ngokuliphanzisa. Inkosi mayisini ufuna ukuzula ngomngqondo phakathi. Amen. Apha ndizawuthetha ngenhliziyo. Kushushu bethane? Na umkho ukhula le ezambatho lezimbileyo. Na umkho ozikhulu lezambatho liyatshisa kakhulu. Ndizifundela ngenhliziyo. Ngenhliziyo andikho kumcimbi wenhliziyo, but this week we were supposed to be looking at social media emakhayeni wethu. Ne? Social media phaya emakhayeni wethu. Kwenzeka ntoni phaya emakhayeni wethu with the social media? Wonke umuntu ngoku siphila kwilizwe eli-digital, ne? Kakhulu abantu bakwi-gadgets zabo bajonga imicimbi kwii-phones zabo. And such that nezinto ezithile zikaThixo sizifaka kweza phone. Right, ne? So abantu baqhusheka iBhayibhile zabo pha, baqhusheka amaculo wabo pha, baqhusheka umoya wesiprofeto pha, i-quotations zabo in that phone. Abantu, there's a lot that they do ngezi gadgets. But in a problem anyana ekhoyo into yokusetyenziswa kwezifowuni, as much as ba inalo icala elihle, siyabona
Okay. Nayiphi na into ekhoyo noba isetyenziswa nguThixo na, uSathane naye usuwekhangela uba nam ndingayisebenzisa njani le nto isesandleni saluntu. Sibone? So if uphethe i-cellphone yakho esandleni, uThixo ufuna uyisebenzisa, you don't know how many adverts of usatyhila iBhayibhile uquphi i-advert. Siyayibona ne? Na advert yotywala. While busy ufunda inantsika efowunini yakho. Emakhayeni wethu ke bonke abantu bafuna ukuba nezi gadgets phaya ezindlini zethu, such that ezi gadgets ufumanisa uba omnye uthi mama ndicela undithengele ifowuni. Isizathu nam ndifuna ukuguglisha, ndifuna uresearcha ngezinto, yabona. Otherwise if andinayo ifowuni ndiyasokola kwizinto zam zesikolo. Bona uba wonke umntu ufike nayo ifowuni apha. Kuthiwa ke phaa kwi-dinner table kukhona i-silence ekhoyo, kuthe kucwaka kwi-dinner table, and abantu they are supposed to be sitting babelane ngee-problems zemini. Yabona xa sihleli apha sonke ekhaya etafileni, lo makathethe belunjani usuku lwakhe, ubetheke ngani namhlanje, simncede kanjani namhlanje. Siyabona endaweni yoba ii-families zethu zifowukhase kuloo nto, kuthe cwaka everyone is scrolling kwifowuni yakhe. That is very sad. Emakhayeni wethu, I'm talking about what is happening in our homes. Wonke umntu uscroll efowunini yakhe, omnye ujongeza umsebenzi apha izinto, iikhwezi umsebenzi ezindileqayo, kukho le uyaphendula ngapha, nalo unantsika. Kuthiwa ke ezi cellphones, ezi gadgets esinazo, while zitsala bonke abantu abakude zibabeka apha phambi kwakho, right ne? But what they do is that zithatha apha phambi kwakho zibabhekelise kude kude. And that is true, ne? That is what the cell phones are doing emakhayeni wethu. If we are focused, we are bringing lonke ilizwe, because these gadgets, they are connecting us to the whole world, and yet they are separating us from our own family members. Umntu ekusupposed imamele yena andimmamelanga. Umntu untsike ethetha nami enxa ingxaki yakhe ndingakhwazwa yinkosikazi yini, ibhizi efowunini, tarakanisa awundiva uba ndiyakhwaza. Selithi ixesha ethetha nami ndingammamelanga because ndibhizi ndiglued kule nto. People, I think ikhona i-danger in these gadgets. Likhona icala elihle, likhona icala elingekho right. We cannot afford to lose aba bantu esihleli nabo apha endlini, and yet kuba sifuna ukuzuza abantu abakude. It connects us to abantu abakwezinye countries. Yabona? We just need to be a bit careful as family members. Le vesi ke ibisithi uThixo uzawukhe athi ngemihla yokugqibela aguqule iinhliziyo zabantu abakhulu, zabantu abadala, azifake ebantwaneni. Uve untsika ethetha into ezibhetele kunezinto ebezimele uba zithiwa ndini. Ne? Yeah, I think we should, yeah, that's what Umalaki is saying. We are very much connected to the world, but disconnected at home. Siphila ke kwixesha bethunana apho izi-screens zephones zethu they glow. Ukuglowa kwazo, it's more than the sound of a person talking to you ekhaya. To a point that bethunana kuthiwa ekhaya masithandazeni bethunana, ne? Siphakame sakhe isangqa sizawuthandaza as a family.
kuthi notification efowunini kumiswe umthandazo ngoba kubani ufuna ujonga into yoba kwenzeka ntoni kulaa gadget. Siyayibona leyo? Can you see the danger that siqonda uba nantsi imessage ingena such that mandiyojonga imessage le ingenayo kunoba ndihoye uThixo ngoku kwakunye nefamily yam. Connected kakhulu to the world, kodwa uThixo i-design yakhe for ifamily has not changed. Le njongo uThixo wayenayo for amakhaya has not changed. Iseyilaa njongo yasinayo sekuqalekeni. If we read Genesis chapter 1 verse 27 and 28, uthi uThixo wayi-institute ngokwakhe ifamily. Wenza umfazi, wenza indoda, benza bobabini, waze wabayalela into okubana babe nobukhosi ezintweni zonke. Siyabona ne? That is what uThixo has said phaya kuGenesis. Ifamily le kuthiwa sisikolo sokuqala. With these gadgets being there, how are we going to teach? Some Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 7. Deuteronomy 6 verse 6 to 7. Can someone take us through that verse quickly? Okay, yeah. Chapter 6 verse 6 and 7. Uze wabethelele ebantwini bakho yaye uthethe ngawo xa uhleli endlini yakho. Ayithi abantwaneni? Okay, sure. Uze wabethelele ebantwaneni bakho yaye uthethe ngawo xa uhleli endlini yakho, xa uhamba endleleni, xa ulala, xa uvuka. Siyabona phaya ekhaya amazwi kaThixo masiwabethelele ebantwaneni. When we are both silent, when abazali be-silent nabantwana be-silent ngomntu ngefowunini, how are we going ukuba siwabethelele la mazwi ebantwaneni? How are we going to do that? Yabona? Anshumayeli namhlanje kamnandi. Anshumayeli, I'm just presenting lo mcimbi. Kamba ngase siwu-interact siwuxoxile. Because likhaya sisikolo sokuqala. Kulapho kufuneka kufundiswe khona. That's what this verse is saying. Now, akho chance yoba ndifundise lo mntwana xa ndingamfundisi mna njengomzali. Ithetha ukuthi someone else is teaching. Bethuna i-gadgets are teaching a lot to our children. There's a lot that they are taught kwezi phones, which we are supposed thina singabazali to correct. That's why ndingakwazi uyibetha kakhulu le nantsika le. Andikwazi uzibetha kakhulu because zikhona into zi-good esingazaziyo thina abantwana bazibuza esikolweni kaba ndithi kootishala kodwa bayasimosha. Bathi khawufundise lo mntana le nto yazi ngiyabhatalwa ka-4 rand. Mna kufanele ndihlale apha ndincedise lo mntwana ndimfundise le nto ndiyakhange ndiyifundiswe mna. Yabona? Funeka sithi bothishala siyanicela mani, ake ndisho siyanicela mani, khange nize apha nizofundisa thina singabazali kuqala. Ukwenza xa banike homework abantwana sibe si-right. Yabona? Sibe sibhetere so that sikwazi ubanceda. Naxa ungonifundise kwamna, how do you expect me to teach umntana le nto? But i-point apha ikhoyo ngoku isekuthini? Abazali, they have irresponsibility yokuthatha izinto kuThixo. Abazali bazirisive, bahlale nabantwana endlini, bazifundise ezi zinto kuThixo. Kwaba bantwana. Abantwana, they need to get these things from us. Ayikho enye indawo abayifumana kuyo. Phaya endlini ndizithatha izinto ezithile zingacacanga abantu abaqanquma i-family confused, this clarified. But I remember one day, ndenze i-maths
i-maths noNtsika. uNtsika there's been a problem nento ye-ratio, yabona. So we're going to, okay, okay, I understand ratio, so mandimncede ndimenze I understand. So I took him through slowly why understand, and ndavela nangezinye ii-angles, yabona, because ndinaye but jonga xa ibetha ngolu hlobo khayizame ngolu hlobo why understand that better. Uyobhala ke i-exam the following day, i-test the following day, atestwe kule nto. Uthi xa ebuya esikolweni utata, I'm not sure about ezinye izinto uba ndizichanile namanye hayi, but loku ndifundise yona ndiyibambile yona yodwa, ndiclear kuyo yona. Can you see, abantwana bethu, they are more than willing to receive from us as parents. How much more if uyakwazi ukureceive that i-message esesikolweni, how much more are they willing to hear about Lothixo? Remember, in as much as bebekhulile enkonzweni, bezi-pathfinders, bezi-adventurers zenkonzo, there's questions abanazo apha naphaya, and they need us to clarify those things emakhayeni. Yabona? And utishala we-class ye-pathfinders apha in the afternoon might not get to everything. Abantwana balapha abaninzi, uthi etisha abantwana abe naye kumba hey siyaqhuba ngaphakathi isifundo and ndiyasirhalela. Uyabona, uyaqhuba apha nabantwana abaphandle, uyakumba phakathi ziyabila, bathi bembuza izinto naye urhalela uzomamela le manyelwe phakathi. So it requires us as parents to teach them emakhaya. Mabasibuze questions. And sometimes the question that they are going to ask thina abantwana ziyasixaka nathi, masimeni, pause, go and read njengomzali so that you are able to provide izinto ezicacileyo ebantwaneni. Don't confuse abantwana and don't misrepresent uThixo njengomzali. Le nto ithethwe nguThixo suza yakubona umntana uNtsika yakuqhobela bendima hayi tata ikavarisha. So we need to be very true to them. We need to tell them, boy, and yazi le nto ucinga kanjani, u-understand ingqondo yakhe, u-understand komba hey namthini ngibhida nje ngakule thinking. Remember ezinye izinto uhlobo ezithwa ngalo kunzini sithethwa nje, but uhlobo bazazibuza ngalo bona uba detailed kone hey khange ndiyi-understand. So we need to have that time, ngoba isikolo sokuqala bethu nani usekhaya, apho sifuna kufundiswa khona imbeko usekhaya. That's why charity begins at home. Everything begins at home. Xa uhamba umosha apha esithubeni, abantu barhalela ubona ikhaya ophuma kulo. They want to see uba uphuma kubazali abanjani. Yabona? So wherever we go, we reflect le ndawo esiphuma kuyo. We reflect on the so we just need to make sure that ikhaya lam is a place ye education. Kufundiswa apha abantwana nguThixo. Akukho nto bangayi-understandiyo. Nam ndingumzali sometimes ndike ndinqendeve phaa ndifundiswe nguNtsika, ndimbone uba uyaphazama kule ndawo, ndimbone uba apha kule ndawo undixelela into ngohlobo engakhange ndiyibone ngalo nam, because we get to uba sifundisane sonke and understand i-mindset yabo as well. The family is God's first school, as we've read now kwincwadi kaDeuteronomy 6 verse 6 and 7. But uEllen G. White yena uthi kwincwadi ethi Adventist Home, the home is the child's first school, and it is here that foundation should be laid for a life of service. Masiyibetheleni foundation emakhayeni, masiyibetheleni foundation, masimqondeni uba le nto uyithisha ngithetha uyayi-understand, awuyi-understand, zakuncedisa, zakwenza uyi-understand. Xa efika apha esiza kwiclass ye-guide, kwiclass ye-voyager, kwiclass yadesi, makafike ebhetere ngoba ufunde ekhaya. Yabona, xa isiya esikolweni esiyohlala notishala, ayi tishala ubuthe wena nantsi le nto ihamba ngolu hlobo. Utata wam endlini undinike le formula to do this thing. Is he right? Uba not right? I'm looking at textbook apha zimbini ezi textbook zijongileyo
Yabona ne makafike ene information ayinikiweyo ekhaya umntana kukho indawana ethi hearts before habit. I'm trying uba ndikhawuleze kwenze banika ibethi yonke le yithethayo. Kuthiwa i-media overuse is not only a discipline problem. It is often a connection problem. Where hearts drift apart, where inhliziyo zethu zisahlukana apha ekhaya, ne? Abantwana bemuva, nabazali bemuva, omnye abheka ngapha nobheka inhliziyo zabo zibhekelelana. Kuthiwa i-phone screens, they fill that gap. Siyazana? Once sibhekelelana singabantwana sithi ziyagcwala zingena phaa iifowuni zethu. Okay, akumzela nomnye apha. So I might as well ndibe sefowunini yam because that's where kuzoba ngcono khona. Ngincokole nabantu apha yabona. Awuyazi wena into bana endlini uqumbe uqunjelwane for whatever reason. Abantu bahlala ezifowunini zabo. Usubone into esigigitheka ngapha khona kuyancitheka. Because awuyazi ngoba because of sixabene apha endlini and yet ngoku nakwehleka nefowuni lo emakhayeni. So siyayazi sonke le nto yenzeka emakhayeni. We pray that ingenzeki into ethunani. Masincedeni sibe ngamakhaya that get closer to each other. Noko isingafilishwa eza space zi-gadgets zethu emakhayeni wethu. Colossians, andizoyifunda my brother, kwenze basingaqexesha. Colossians chapter 3 verse 21 uthi fathers provide. Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. Sanibacaphukisa abantwana emakhayeni, ne? Xa umprovoka umntana, zininzi izinto nendlela by which emakhayeni sibaprovoka ngayo abantwana. Zininzi, there are a number of ways. One of which is not to tell the truth. Siyabona? Malenze umzekelo. If uyi single parent, unabantwana ababini, ne? Abantwana ababini banoyise abohlukeneyo. Sangasene? Lo mntwana wokugqibela umsondezile kakhulu kuwe kunalo wokuqala. And uyabona yena uba isizathu sesokubana utata walo umntwana usesupportive. Siyabona ne? The day athi kuwe, mama, sengixelele utata. Siyabona zisemakhaya mos ukutata. And impendulo yakho ithi jonga akulibuze lo njalo. These are the impendulo ezinikwa ngabazali mos ezine. Only because in relationship yakho wena njengomama ayisekho nhle nalatata. What you are giving to this child is provoking the child. These results kubantwana that want to commit suicide. We have problems because of indlela. That is why it's about bazali. I know it fathers but it bazali. Don't provoke them. Tell them the truth. They at least deserve to know. We understand? But there are a number of examples by which Tina as parents okanye sithetha izinto ezithile ngohlobo oluthile
ne-favoritism apha emakhaya. Bethuna ndiyayazi uba inzima kanjani ukungafeyivi. Ndibasezilalini ke mna ke. Kwingoma phakalalali yam ezithi ndibathanda bonke abantwana bam, kodwa kukhona oyedwa inumber 1. Yabona? Yeah. So ayikwazi ngenzeki le nto. Hence, i-problem awabanayo uJoseph kokwabo, it is because he was favored by abazali bakhe. As good as he was, but he was favored. Loo nto yenza the rest yabantwana bamthiya yena. Because noba benze ntoni bona bayagxekwa, but xa inguye owenze impazamo iyabrashwa. Ekhaya bethuna masixelelane inyani, xa uphazamile qha ke enye into mayicace, siphela singabazali abangenanyani ebantwaneni bethu. And abantwana they can see that. They can see that. Masinyaniseke kubo, and I know uba inzima bethuna le nto, nama ndiyazi ubaluleka iqhinga endiyonika lona noba ungakwazi ufavor. Yabona, ubathande nje equally. Yabona? Yeah, but we have that. Ibingu Ecclesiastes, sorry, in Colossians 3, verse 21 or 1. I-encouragement emakhaya must replace irritation. Ne? I-guidance must replace shouting. You know, emakhaya wethu. Njengoba ndilapha ndikobhetere nam le. But we need to understand. That's not xa yenza into wrong. Kuma msika kwedini. Nansi right. Yabona, ufuna ushouta. Ne? And you are not guiding. You are failing to guide umntana correctly. That's why you are doing a mistake here. Ne? This is the right way of doing it. Ne? Niyazi into yokubana i-families they can stick together kanje. Kodwa i-family members zike zixabane to a point yobana athi ubrother komnye ubrother wakhe soze ngiyena semngcwabeni wakho. They get to that point. So we have an issue with the families. We have an issue with the families. Uthixo ke umnqono wakhe siyawutshintshanga mos for amakhaya ne. Laa njongo wayenayo kuqala usenayo namhlanje for amakhaya wethu. Ungalamakhaya angamazulwana. Such that uba uphumile wahlekiswa ngawe elizweni because izihlangu zakho zigqabukile. Abantu bakuhleke out there. You long to be home. You want to be home where uzofumana comfort. But be strong. Bahlale lapha bakuhlekile. Don't worry. Uzawuqhubeka unxiba izihlangu because asinayo imali yezinye. But phela kwenyanga the first thing esayithenga zizihlangu zakho. Yabona? Sikwi-setup yasendlini ke ngelo xesha we need such homes that are comforting to our children. Bethunana, I want to say, bantwana balapha nabazali bantwana bam bayazigowela niyeva. Saluthi ungafuna baku-right ebazalini. Abazali they also have their own problems. They need you guys to come up and say, Mama, kuzawuba right. We need children to tell us that. We also have our problems. So come to right abekhaya wathi ufuna bazali ba right noba kanye abantwana urongo nje. Urongo emakhayeni banezinto zabo bonke abantu uthi usawumbuza le kanti umcaphukisile umuntu ubona hayibo umama ndibe ndibuza le nto nje yabona and umntana sethe shwamnce akasayazi noma makathini ndivitawuze kanti uyagoba lo muntu ombuzayo. So, andifuna uthi ixesha selibuphela ixesha lam lisithele nelalanga kuyaqalisa uba mnyama. Umcimbi wamakhaya bethu noma sihleli apha siyawuxoxa, we should spend time and talk these issues emakhayeni. Kuyaboneka ngile ngiphatha we-family life ne?
Yeah. Ndizama ubaleka ke bethuna ndingayifundi yonke le nto yam le presentation yam mhlawumbi ngenye imini ndakuze ndiyicacise kakuhle ezi points bendizibala apha. Intetho yam namhlanje ithi turning our hearts back home. Ne? Yonke into ndizama uyithetha apha ndizama ukuthi makhe sikuthathe inhliziyo ezi zethu sizitenishe back home. Ne? Kunokwenzeka into okokubana sewu-hooked up lilizwe awusafuna umamela kwam kwendlini. Ne? I want to tell you, ikhaya lakho is the only place that is willing to listen to you. Apha phandle akho mntu ozomamelana nawe. Ne? But your home is the only place that is willing to listen to you. Voice your views at home. Correct things at home. Akho mntu ufuna ulungiswa nguwe phandle. Yazi xa zamulungisa umntu manje ngamanje into right yenza ngolu hlobo. Sithi hayi sika manje uthetha phakude loo nto leyo. Because uphaya esitratweni nawe yabona akho mntu uxesa umamela wena esitratweni. But at home xa uhleli nala brother wakho ungamameliyo. Uhlala naye uthi kaloku brother masingenzi ngolu hlobo. Xa senza ngolu hlobo siyabakhathaza abazali. You as brothers just talk. You understand? Because akanamnye umuntu obhetere ukummamela ngaphandle kwesibling yakhe. Yabona? So let us try and listen to each other at home. Let us try and talk to each other at home. Yabona? Ayizosinceda ngoba sihamba sithetha apha esitratweni ayizosinceda ngalo. Mhlawumbi uthi hey ikhaya lam sekonakele manje sekuyile mess ngoku ndizayilungisa njani yonke le nto apha kwam endlini sekuyi-mess embi apha in your own family. You've got to do one you've got to say one, I'm restoring amaxesha okuthandaza ekhaya. Guys, masihlale lapha etafuleni masithetheni sonke lo sithandazeni ngabanye. Liliphi ixesha eli-right apho wonke umuntu akhoyo ngalo uchaza zaphi ii-programs mna ndenza le ndiba free ngeli xesha omnye atsho nomnye njalo sithetheni sonke freely because sikhangela ixesha eli-right lethu lokuthandaza apha endlini. We need to restore elaa xesha. We need to restore ixesha lokuthandaza as families. Sonke, a family that prays together stays together. Xa abantu, you know, xa ndihambile ndibheke ngapha emsebenzini, uNtsika ebheke esikolweni, uNtsika afumane chance yokuthandaza esikolweni etoilet, athi Thixo ndicela uzube notata wherever he is. Can you see that umthandazo kaNtsika esesikolweni will help me ndingayazi noba enza kwehlelwa yintoni emsebenzini. We need as families to care and pray for each other. Yabona? And i-family members zethu abanye babo basenze izinto ezimbi, but we need to pray for them. Nothing stops us. Maswa restoration bitnona lamaxesha okuthandaza. uYoshua 24 verse 15, when everyone else did not want anything to do with God, what it for mna neyam indlu we will worship uThixo. Please bethunana, ayisiyonto yenkonzo into yokuworshipha kukaThixo, into yefamily, into yakho nefamily yakho. Don't involve us. Wena nefamily yakho, you need to worship God. So the worship kaThixo maybe into eyenzeke emakhayeni. By the way, andiyazi ingqondo yami isebenze kanjani at some point. Ngeke namphathi wezokuvangela not nalapha kwenye ibandla sendiphindwe nalapha evusela. Ndayicinga into yobana, you know, ukuze sibe nebandla eli-strong mdala wam, ukuze ibandla lethu liqine libe strong, let us not focus ebandleni, let us focus emakhayeni. Xa aba bantu bephaya emakhayeni bebodwa, if they are praying
They are praying families, as families, zigadarisha apa ngesabatha. They are praying, xa zizodwa phayana, we will have a beautiful church. Trust me, i-problems bakhona once amakhaya are neglected ixesha lokuthandaza. Then we have a problem in the church. So let us go back as families and pray. Joshua wathi, I don't care uba kwenzeka ntoni konondanyana, but mna neyam indlu sazunqula uYehova. Uthi uEllen White kwincwadi Patriarchs and Prophets, sorry andiniki nee-pages, uthi azokushumayela ungaziniki ii-pages apha kodwa khona ilatsek uyi-problem. But ndithembile, Patriarchs and Prophets uthi, if ever there was a time when every house should be a house of prayer, it is now. It is now. Every house should be a house of prayer. Ne? Lingo kwelo xesha I still remember Enigma. I loved it. It heralds. But I've listened to how No Limits have put ilanzika zabo. Lamfana Lowana, who is very talented. Kulengoma eti, if you ever needed the Lord before, I'm sure you need him now. Elona xesha esiyinida ngalo inkosi kungoku. Elona xesha esimele basithandaza ngalo bethunani lingoku. Don't do a mistake yakho. Ifamily yakho must gather together and we pray together as a family. We pray together as a family. And we need to create immediate boundaries with grace. Ne? No, if let's not switch off for 8, siqhele isigqibo nje as a family. Yabona sithi ngo8 siyacela apha endlini. Ngo8 wonke ifone ekhoyo ibe off. So that omnye xa ethetha azokwazi umanyela. Ingathethi nomuntu abandiphinda uthetha. Umuntu kanti ubhizi. Siyazi uba zikhona ii-problems oba umuntu oluphoyo nabe yalahleka uye endaweni ethile udela ukuphola umhlaba ufoni off sebane it's a problem because lo muntu ufuna directions. That's why it's very grey man to say no to these gadgets because luncedo ukuthi however nezi boundaries esizisetayo around it, they are there to help us. Bendifunda ezinye izinto njeba phayendlini ndibe kwenye iprogram yokutya okuthile bethuna xa indiba ndibamhle ndiba right neenwele ziphuma niyazi uba iyasebenza apha kwi-sunroof niyazi uba hayi intoba le diet uleke kuyo iyasebenza. So I was reading something around lento ye-social media neefowuni zethu. Kukho abantu abathi before balale, and nam I do that sometimes. Ngondileleyo ndimane ndijongajonga ifowuni ndithini ndiyibeke phaa ndilale. Yabona kuthiwa ifowuni must be away from you. Xa ulalayo ifowuni must be away, and at least xa uzawuqabela ebhedini make sure that ifowuni yakho uyigqibele at least 10 or 20 minutes ago. Akwazi ukuthi ngoku ubhidibele phaa ngempini kunantsika. Makhe yohlukane nawe for a time before. Yabona I don't know ukuba yintoni eyenzayo apha kuwe xa uzawukhawuleza ulale ugqiboyijonga. So let us please do that as families. Replace screens with shared experience. Yabona sithetheni. We can do things as a family together. Yo, andlovila ndiyatsha. Kodwa mandiyithethe le nto because ke yiyo. Isithi sithethe ifowuni zethu sizibekeni phaa. Sibuze ukuba ngubani wenza ntoni? Wenza ntoni ngoku? Untsika ukhulu zakhe zo-ayina makaze nazo samncedisa. Sayibetha le yo-ayina. Umama unutumata makuncedisweni. Sonke let us play part. Sithetha kumnandi endlini, siyahleka kumnandi endlini, and zonke izinto ziqhubeka ngexesha.
because akukho umuntu ngosisebenzayo obhizi nefoni yakhe yena. Masenzeni umsebenzi sonke apha, omnye makakline, sifuna ulala uclean kusasa ngomuntu nje uyahlamba inazi izinto, kiwe breakfast, kiwe enkonzweni. Siyabona? We are delaying because abantu abaninzi while behlele emakhayeni wabo, they are not taking part kule nto yenziwayo ekhaya. Yabona? Masincedisane kokupheka, masincedisane kuleya, masincedisane kula ayiniki. Omnye polish izihlangu ngapha, izihlangu maze ngapha zonke izihlangu. Umuntu onepolish izihlangu zakhe, izihlangu zinepolish ezahlukeneyo. Wonke umuntu onepolish yakhe. Kwenze ba mna ndibethi izihlangu zonke guys mazize. Unsika ngapha uqala usu-ayina, umama ngapha uyapheka, usiba uncedisa le. Let's all do something. Let's all do something emakhayeni. Ne? As a family, let's take a nature walk. Remember, the point I'm going is we are trying to bring this family together. Ne? The whole family. Ivuke ekuseni ithi namhlanje kuSunday akho nto sawuyenza, iwashing sesiyonekile masiwokeni wonke umuntu sipaka imoto pha siwokeni sihambe sithethe sijonga nabanye abantu sihamba sihleka nohleka sihambeni sonke nje ifamily siyele ezishop asinamali sihambe napha phandle indlela suthi ingasifanyela ngesabathi sigqithile siye kwenye indawo siyabona as a family we walk asinamali sesasayine ukutya sithenge nje ice cream sihambe simunca siphindele emotweni. It brings health to a family, Lord. We need to do it as families. We need to do it as families. The testimonies and storytelling and nezinye izinto. Ndizama ukureya quickly mandiye kwi-conclusion yam. A call to return. Singaqalisa bekufunana ukuthi ngoba bekunjani emakhayeni wethu sithini tonight izinto ziyatshintsha kwamendlini ne and le change izawuqala ngami. Sivana ne? Go back home and say there will be a change kule ndlu and it will start with me. Le nto ndiyivileyo namhlanje ebusuku ndiyayazi uba ndinakhange niyive because beningekho sentsho uba ulapha uwedwa ne and abanye abantu abavanga uthi but I've got to teach other people ubana masiqhubeni kanjani siyifamily. So it begins with me. Zincelo zibhalwe apha kungahle kodwa bendingewe bhala. More eye contact than screen lights. Masijongane kezicwaba ezifowuni. More prayers at home than posts on Facebook, than Atlantic or WhatsApp and more prayers. We need more prayers, apparently. More conversation, apparently. Masincokoleni, masithetheni. Yabona? Abanye abantu bade baphele bengazithembi iifamilies zabo. Athi enengxaki enkulu emxakileyo akhangele umdala kodwa unotata endlini. Siyabona? Andithi kurongo ukwenza loo nto ukuhamba uyokhangela uncedo, but if we talk openly and genuinely apha endlini, ii-chances zoba abantu sincedane ne bethunana, I must say kuyahletywa apha phandle and akho mntu uthetha ubhasa obundihlebele ingxaki yakhe akathembi ncam uba andizuhamba ndithetha ngayo. But as families masifundeni ukuqumana. We all understand each other apha ekhaya and therefore masiqumaneni. Mandiyazi uba uzawufika lo abe esithi inkosikazi ayithetha nje ngiyakuthanda uthetha manje, so into evele yenze ibezohlala icandwa
because yazi kuze ngithethe noma kwenzeka noma kuthe cwaka nje kamnandi enkonzweni uzalini bendigqoki maze ngithethe into engayazi bendicinge mhlawumbe kutheni. So ukuzokunqanda loo nto abanye abasebethiwa bamchanyile ngumdiko oluhlala phantsi emva. But as families, we know ubani ubetheka kule ndawo, ubani ubetheka kule ndawo, and therefore masimkhavarishe ngolu hlobo. Ngumsebenzi wakho as a family member to protect the other family member. You have that responsibility. Ne? Amakhaya wethu mayibe ngamakhaya alungileyo, uThixo uwanqwenela loo nto. Ngongendawo bethuna nalo oplana ukuwasahaza ngolu hlobo amakhaya wethu. And in most cases, uyawina ongendawo ekuwasakazeni lamakhaya. Afonyishwe nzima lamakhaya. So let us pray for them. We have families. Now we are going to pray. We are going to pray for amakhaya anengxaki esingazaziyo namakhaya anengxaki esizaziyo. We need to pray for those families. Singawabizanga. We need to pray for those individuals ezikulamakaya. We need to pray for abazali that are failing to guide abantwana. Shame, not because mhlawumbe nabo abayazi bancede kanjani mntanami, ne? We need to pray for abo bantwana kulamakhaya. Ne? We need to pray for abo bantwana kulamakhaya. Xa uzawuthatha phansi masiphakameni. I'm so glad I'm the part of the family of God. I'm so glad I'm the part of the family of God. I've been washed in the